Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Musa ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Haqiqun ala alla aqula 'ala Allahi illal haqq. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'iya bani Israil. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas shadiqin. Wa qala Musa, wa qala lan dawuh sapa Musa. Aku sing kepanggih Firaun. Wa qala lan dawuh sapa Musa, ya Fir'aun, inni rasulun min rabbil alamin. Ya Fir'aun, he Fir'aun, inni sak temene ingsun. Iku rasulun iku dadi utusan min rabbil alamin saking pangerane sak alam kabeh. Ila diutus maring sira. Fakat jabahu mongko gorohno atau mendustakan sapa Fir'aun ku ing Musa. Faqala mongko dawuh sapa Musa. Ana haqiqun ala alla aqula 'ala Allahi ilal haq. Haqiqun ana haqiqun. Haqiqun ana haqiqun. Ana uta ingsun haqiqun niku wajib utawa ana uta ingsun haqiqun niku sing wajib sing napa sing hak. Jadi tegese layak utawi napa berhak. Ala aqula en yen to orang ngucap sapa ingsun. Bi Allah aqula kelawan yen to orang ngucap sapa ingsun ala wahi ing atase Allah utawa ngatas nama Allah. Ilal haqq kecuali pengucapan sing bener. Wa fi qira'atina ing dalam siji qira'ah bi tasdidilya kelawan tasdidya. Di haqiqun alayya Allah aku la ala wa ilal haq. Jadi boten hakikun ala Allah aku tapi haqiqun alayya. Fa hakikun mongko te dawuh hakikun mubtada. Khobaru kang uti khobar mubtada iku anu amalan perkara gak dawuh sausian. Kau dijik tukum teman-teman teko ingsun kum ing sira kabeh bibayinatin kelan siji bukti mirabbikum saking pangeran sira kabeh. Fa arsil mongko nglepasno sira Firaun ma'ya sertane ingsun. Ila sami maring sam bani Israil ing bani Israil. Wa kana lan ana sapa Firaun iku ista'badahum iku memperbudak sapa Firaun gum ing bani Israil. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas shadiqin. Qala ngucap sapa Firaun lagu maring Musa. In kunta lamun ana sira Musa iku ji'ta iku teka sira bi ayatin lan siji bukti ala dakwa ka ing atase dalih sira. Fakti mongko nekakno sira biha kelawan ayat ingkun talamun ana sira minasodikin setengah saking wong sing jujur kabeh dia ing dalam ayat. Fa'al kau nglempar sapa Musa asahu numibakno ta nglempar sapa Musa asahu ing tengene Musa utawa tongkate Musa. Faidan mongko nalikane ilqa ketika den lempar hiya utawi asa iku suban iku dadi ula mubinun kang jelas. Hayatun tegese ula utawi ular azimatun ingkang gedhe. Wa naza'ala nyoplok sapa Musa ya dahu ing tangane Musa akhraja tegese ngetokno sapa Musa hak ing ya dahu mince bihi saking sakune Musa saku utawi napa sak utawi napa faidan mongko nalikane ngono ya tiyat iku beda iku bersinar putih zatu su'ain tegese duweni sinar duweni cahaya duwe sinar linazirina kedue pira-pira wong sing ningali khilafama hale bedani perkara kanat kang tinemu apa ikilah bedok alaihi ing atase Musa minal udmat saking warna kulit sing penyakitan yang memang mukjizat. Kala ngucap sapa al-mala'u sapa kaum terhormate utawa kaum terkemukane ning kaum Firaun saking kaum Firaun. Inna hadza sak temene ikilah Musa iku lasakhirun yektene tukang sihir alimun kang pinter. Eva ikon tegese ingkang unggul fi ilmi sihir ing dalem ilmu sihir. Wa fi syu'ara lan ing dalam surat syu'ara didhawuhna annahu sak temene ikilah pengucapan inna hadzal safirun alim iku min qauli fir'auna saking pengucape Fir'aun nafsihi ya awak dhewe Fir'aun faka annahu mongko kaya-kaya sedune kaum Fir'aun iku qaluhu padha ngucap sapa kaum Fir'aun ku ikilah pengucapan ma'ahu sertane Fir'aun oleh ngucap Fir'aun mbek sak kaume idem sama ala sabilit tasyawuri ing atase dalan musyawarah. Yuridu ayyukhrijakum min ardikum famadza ta'murun. Yuridu ngarepno sapa Musa
Cara pandang Firaun yuridu ngarepno sapa Musa. Ayyukhrijakum ing yen to ngusir sapa Musa utawa ngusir utawa mengeluarkan sapa Musa kum ing sira kabeh. Min ardikum saking bumi sira kabeh. Pada mongko ing apa tak nuruna perintah sira kabeh. Kalu padha ngucap sapa kaum Firaun. Kalu padha ngucap sapa kaum Firaun, arjih wa akhau. Arjih nundao sira. Maksudnya gak oleh berburu-buru bikin keputusan. Arjih nundao sira. Wa akhau lan dulure Musa. Bagi sing tekon Musa kalian Harun. Akhir tegese nundao sira amrohuma ing urusane Musa lan Harun. Wa arsil lan nugasno sira. Nugasno jenengan Firaun. Maksudnya ini fil mada ini ing dalam pira-pira kota. Hasyirina hale wong sing napa nggih. Cara sakniki mobilisasi lho, sing giring kabeh. Mobilisasi massa tukang sihir. Jami'ina tegese ngumpulna kabeh. Ya tukang ingkang teka sapa ngakeh ka ing sira Firaun dikuli sahirin kelan saben-saben tukang sihir. Wa fi qira'atin ing siji qira'ah saharin, pira-pira tukang sihir. Alimin kang unggul, kang pinter, kang canggih. Yufaddilu kang iso ngluwahi sapa sahir Musa ing Musa. Di ilmu sihir ing dalem ilmu sihir. Fajama'u mongko padha ngumpulna sapa kaum Firaun. Wajah as-saharatu fir'auna qalu wa inna lana al-ajran in kunna nahnul ghalibin. Wajah lan teka sapa as-saharatu pira-pira tukang sihir fir'auna ing Fir'aun. Ketika sudah terkumpul lapor ning Fir'aun matur tentang kompensasi. Qalu padha ngucap sapa saharatu fir'aun inna lana ana ta iku keduwe kita al-ajran ana opah imbalan. Ing kunna lamun ana kita nahnu ya kita al-ghalibin aku sing menang kabeh. Ditahqiqil hamzah den lan nahqiqno hamzah lur inna wa tasili saniyati lan najil hamzah sing keping pindho wa idkhali alifin lan wadon alif dene rumah antarané hamzah den alal wajh ning atase wajah lur. Kala ngucap sapa Fir'aun na'am ya kowe entuk kompensasi entuk opah entuk napa untuk kompensasi. Wa innakum lan sak temne sira kabeh iku laminal muqarrabin niku setengah saking wong sing par kabeh. Kalau padha ngucap sapa saharah. Ya Musa ima antu ki ana kalane yen to numibakno sira utawa memulai sira numibakno asoka ing tongkat sira. Wa ima anakuna ana kalane yen to ana kita nahnu ya kita al mulkin niku sing numibakno kabeh. Ma ing perkara ma'ana kang sertane kita. Kala dawuh sapa Musa alku numibakno sira kabeh. Utawi dawuh alku iku amrun iku perintah lil izni maring izin bitakdimi ilqaihim kelawan dhisikno oleh numibakno sahara. Tawassulan karana gawe lantaran bihi kelan ila ilqa ila idharil haqqi maring ngetokno kebenaran. Falamma alqa mongko sumangsane padha numibakno sapa sahara tu Fir'aun. Hiba lagum ing pira-pira tampar-tampare atau tali-taline sahara wa isiyahum lan pira-pira tongkat-tongkate sahara. Saharu mongko padha nyifir sapa sahara ayunan nas. Ing pira-pira mripate manusa. Sarrafuha tegese padha mbelokna sapa sahara ha ing ayunan nas. An haqiqati idriha saking hakikat menemukan ayunin nas tingkat ketajamane iku dibelokkan. Wastarhabuhum lan padha gawe grogi utawa gawe wedi sapa sahara hum ing kaum maksudnya sing melihat semua hum ing ayunan nas hum ing annas. Khawafuhum tegese meden-medeni sapa sahara hum ing annas haitsu khayyaluha sekirane iso mengkhayalkan ya maksudnya cara saniki kados hipnotis iso ngayalno sapa sahara ha ing ayunan nas dikhayalno ning mata mereka hayatin hale pira-pira lupa ular ula tata ingkang tumandang apa ular hayat. Wajah ulang padha teka sapa saharatu Fir'aun bisihrin lan sihir aldimin ingkang wa aukhina lan paring sapa wahyu sapa ingsun apa ila Musa maring Musa an alqi aso yen to numibakno sira aso ka ing tongkat sira fa idan moko nalikane ngono ya te aso iku talqafu iku nguntal apa aso fi ihdatain lan buang salah sini tak loro fil asli ing dalam asli ini etap tali utik sing nguntal apa aso Musa mak ing perkara ya fiku nakang gawe-gawe sapa wong akeh tukang sihir men ayu kalibuna dikse sing mulak-malik sapa tukang sihir bitamwihihim sebab napa jenenge ngelahi utawa sebab rekodayane sahar
Fawako amongko tumibo, mongko terjadi apa al-haqqa apa barang sing bener. Habat atau si tetap apa hak wa zuhara lan pertewa apa hak. Wa batala lan dadi batal, dadi sirna. Apa ma perkara kanu kang ana sapa sahara ya amaluna padha nglakoni sapa sahara lan sikri sangi sihir. Fabuliku mongko den kalahno sapa Fir'aun ai Fir'aun bise Fir'aun wa kaum lan kaum Fir'aun. Gunalika ing dalam kono-kono pentas kejadian iki sing adu kekuatan sihir. Wang pola bulan podo dadi bali sapa Fir'aun sak balane sohirina kali ino kabeh. Soru dise dadi sapa Musa dalili, soru dadi sapa Fir'aun. Pangkola bulan dadi bali sapa Fir'aun wa kaum sohirina kali kabeh. Soru dise dadi sapa Fir'aun dalilina kali ino kabeh. Wal kialan tumiba sapa asharatu pira-pira tukang sihir sajidina kali sihir kabeh. Kalu padha ngucap sapa sahara. Amanna bi rabbil alamin. Amanah iman kita birabbil alamin kelan pangerane sak alam kabeh. Rabbi Musa rupane pangerane Musa wa Harun lan Harun. Li ilmihim krana ngertine tukang sihir di annama kelan sak temne perkara. Syahaduhu kang padha nyekseni sapa ngakehu ing minal asa saking tongkat iku laya taat. Iku ora bakal teka apa annama syahadu, ora teka bisihir lan. Mungkin kalau terang mulai napa sing hakikun ala Allah aqula ala wahi ilal haq. Hakikun ala Allah aqula ala wahi ilal haq. Poin dene cerita ngeten sing urut intine cerita sing urut mengke sak qadiyah sak kisah mengke dikhatamaken sak kisah tenan. Intine cerita ngeten Fir'aun ketika masih dijaya dengan segala nopo keangkuhane kebesarannya itu mendengar salah satu saran saking tukang ramal saat ini ahli nujum ya Fir'aun bahwa kamu itu seorang raja dijaya hebat sampai kuat tapi suatu saat kamu akan dihancurkan oleh seorang bayi dari Bani Israel. Fir'aun mimpi bahwa ada api saking dinasti Bani Israel yang membakar apa kerajaan. Hasil wala-wali cerita akhirnya Fir'aun dia kebijakan setiap bayi dari Bani Israel dibunuh. Itu kejadian pertama. Terus lewat kekuasaan Allah delalah Musa yang dilarungkan tenggene satu peti malah senengi bojone Fir'aun. Walhasil calon lawan ini malah dirawat teng keluarga besar apa? Fir'aun. Wala-wali cerita walhasil Musa tumbuh besar terus ini anak raja yang beling ngoten niku. Beling nang tukaran di Joto semati barang terus pokoke beling. Ketika Musa tumbuh besar itu sesuai emosi anak muda itu dia sering tersinggung kenapa kaumnya dia kok jadi budak. Gini kok kaum Bani Israel. Kalau kaum Kiptia Mesir itu kalau dalam bahasa kitab-kitab itu disebut apa Al-Kiptia. Makanya kalau di Inggris misalnya Egypt itu karena kayak Maria Al-Kiptia itu Mesir, Egypt itu. Kayak istrinya Nabi Maria apa? Al-Kiptia. Jadi kalau kelompok Fir'aun namanya Kiptia, kelompok Kipti. Terus kelompoknya Musa jadi Bani apa? Emosinya Musa itu sering meledak-ledak saat melihat kaumnya diperbudak. Nah, suatu saat ada kejadian seorang Kiptiyah tukaran kalian Bani apa? Israel. Ini disebut Quran hadza min syi'atihi wa hadza apa? Min aduwi. Fastaghatha alladhi min syi'atihi 'ala alladhi min aduwi fa waqazahu Musa faqada 'alaihi qala min amalis. Hasil karena Musa punya hubungan emosional dengan kelompok Bani Israel, kaum Kipti itu dijotos terus mati. Mati dia wedi. Wedi karena itu akan menyinggung, akan memantik kemarahan Fir'aun. Musa minggat teng satu teritorial yang sudah tidak teritorialnya Fir'aun. Ini itu teng Madian. Ini penting kalau ceritakan. Makanya kalau cerita teng ngaji mriki bahwa hukum internasional tentang teritorial itu sudah kuno. Fir'aun apapun angkuhnya itu tidak akan melewati batas teritorial kerajaannya. Sehingga ketika Musa minggat, Musa apa? Minggat kemudian dia sampai pada batas wilayah Madian. Pulau Balen ini. Hukum teritorial,
Hukum teritorial itu punah sekali, ya. Umur sudah lama hukum teritorial. Jadi Fir'aun itu apapun angkuhnya, apapun hebatnya itu sadar dan tetap pakai hukum teritorial. Jadi di luar teritorialnya dia tidak akan mengejar. Musa tawat jahatil ko'anamah Madian. Dia lari sampai ke wilayah Madian. Ini itu wonten cerita tentang Quran. Kemudian dia ketemu dua gadis sing wajadan min dunihim ra'ataini napa tadidan qala maqtuhuma qala ta'ala nafsi hatta isbira ri'u abuna saikum kabir terus faqala gumma sumata wala ila itu. Kemudian lewat gadis itu Nabi Musa dipertemukan dengan Nabi Syuaib. Ketika Nabi Musa cerita asal mula dia minggat, kenapa melarikan diri dari Mesir, jawab Nabi Syuaib qala la takhaf najau ta minal qaumin. Kamu tidak usah khawatir, kamu itu dalam teritorial yang aman. Kamu tidak akan dikejar Fir'aun. Itu menunjukkan bahwa dalam tradisi kuno sekalipun itu menwonten tradisi apa? Teritorial. Jadi kalau yang ada tidak wilayahnya ya sudah. Bon. Akhirnya Nabi Syuaib, ini gue sing cerita Quran, ini uridu an unkihaka istabnata yahata ini ala antak jironi tamanian apa? Ijaz. Walhasil akhirnya Nabi Musa jadi mantune Nabi Syuaib. Ketika sudah 10 tahun mengabdi Nabi Syuaib, amal berdoa untuk Pak anak ini. Jadi kayak santri, modal dengkul terus untuk ningir. Semua cerita-cerita. Terus Nabi Musa ingin kembali ke Mesir. Dia ingat bahwa kaumnya tertindas. Dia secara emosional ingin menyelamatkan kaum Bali. Pas menuju Mesir niku dengan keluarganya gitu. Ini anak tuh nabo jadi fituri nabo naroko lali ahlihim kutu ini anak tuh naral ahli adik menabi kobatin aw ajitu ala nari nabo. Tidak boleh walhasil melihat satu cahaya kemudian dia dapat wahyu. Nah, ketika dapat wahyu terus dia mau menghadap Fir'aun. Mau menghadap Fir'aun dia Nabi Musa punya problem. Ini cerita Basaria, biar sama ngerti bahwa proses dakwah itu memang penuh dengan Basaria. Nabi Musa menghadapi problem bahwa lisannya dia itu susah, berkopelo. Musa kiai itu gede, jadi umur 4 tahun, 3 tahun itu gede. Senengan itu jambak, jenggotnya Fir'aun. Wajah baru mantel nomor. Nah tapi bojone Fir'aun kalah dari seneng kurrotu ainili walak latak dulu asa ayan fa'ana anak tadi apa? Parah. Maksudnya Fir'aun diberikan masih alami caci jambak itu gak wajar. Tidak jambak itu gote Fir'aun itu mau mantel bayinya Musa juga gede. Nanti dari Nabi yang gede. Aniku akhirnya Fir'aun kondo nih bojone ngene kowe amen bela Musa. Saiki dites. Jadi jambake jarak kok alami caci. Akhirnya dites apel ambek geni. Wong apel dibanding apa? Wawa geni bara api. Niku cerita tentang tafsir sadare Musa wis nalar milih apel. Wong apel gak mbek bara apa? Api. Tapi kalian Jibril tangane Musa dialihkan milih bara api terus dimut. Akhirnya ilate apa lidahnya terus pelo. Terus akhirnya bojone Fir'aun telan wong apel mbek geni milih apa? Geni wong jenenge bocah. Lah ngono jambat digotem yo bocah mau nyatane apel mbek geni milih apa? Ngene roken ape dihukum mangan geni lho. Berarti bukti gak waras ngono. Itu dites. Nah ternyata kejadian di masa kecilnya itu punya efek sampai Nabi Musa ketika nerima risalah. Sebab itu Nabi Musa maturta mengiran Pak Arsil nawa ila Harun. Makanya terus Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Wahlul kula aturi ngudari panjenengan 'uqdatan ing kesulitan, satu bundelan, satu problem min lisani saking lisan ingsun. Yaqahu qauli. Kok kula nak dadi kiai, dadi mubalek kok pelo iku ora ono apa. Dadi mubalek pelo ya Nabi Musa. Dadi dia BP. Lah saking pelone dekne sadar karena lisane pelo matur teng pangeran wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsil huma yarid ayusat diguni ini akhafu ayukat.
Satu-satunya nabi sing iso dadekno dulure Nabi Musa. Jadi ngajakno proposal dia supaya dulure dadi napa? Nabi. Mana ning ketika ulama wong manjane pangeran Musa. Nabi Musa mulai cilik sampai tua uripe kok men protes sampai pangeran. Tapi karena tingkat kemanjaan yang tinggi karena cintanya sama Allah itu semua protesnya Nabi Musa itu didengar. Termasuk marahi pangeran Gusti kula pelo kok pendakwah. Mbok ngongkon sing ora pelo. Akhirnya Allah nuruti Nabi Harun sing afsahu minni lisanan gitu. Wong Nabi Harun sekarang diangkat jadi nabi. Nah, terus berdua menghadap Fir'aun. Lah berdua menghadap Fir'aun ini penting ya, kula terang mriki dan berdua menghadap Fir'aun dalam semua Quran tidak tafsirnya, ya memang Qurannya. Dan ini sampai harus ingat betul gitu. Ya, saya bersaksi bersumpah dan ini memang yang menjadi ilmu Quran. Lainnya itu sudah ilmu klenik. Yang ini yang ilmu Quran. Dalam penjelasan Quran tidak tafsirnya sama saja. Kalau tafsir itu bisa subjektivitas mufassir, ya, bisa sepihak, bisa nisbiyah seorang mufassir. Dalam penjelasan Musa dengan Fir'aun yang dihikayakan Quran, sorifan ya, secara sorif eksplisit, artinya tidak ambigu, tidak. Iku Nabi Musa itu membawa satu bayina, satu argumentasi ilmiah. Jadi sama jangan bayangkan Nabi Musa langsung unjuk kekuatan lewat logika kados tongkat, kayak Harry and Potter ini buat. Pertama murni pakai logika ilmiah. Ya Musa, saya ini Rasulun min Rabbil Alamin. Ini dawuh Quran nggih boten tafsir nggih. Jawab Musa, jawab Fir'aun, ma'alim tulakum min ilahin. Loh, kok ada Tuhan selain saya? Setahu saya yang jadi Tuhan itu saya, kata Fir'aun. Ma'alim tulakum min ilahin. Ana rabbukumul a'la, ya saya itu Tuhan tertinggi. Karena Nabi Musa agak salah ya, dengan tanda kutip agak salah karena mensifati Tuhan hanya dengan istilah Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum mu'minin. Kan qala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Niku rumono tenan ben biar sampean tidak kembali ke masa-masa mukjizat. Bayang nanti tongkat kok Nabi Musa terjuado, akhirnya berburu golek tongkat. Santri-santri semua nang tirakat golek tongkate Nabi Musa, golek apik Sulaiman, golek kambion to kusumane Sunan sinten Ali Jago, boleh Istanbul. Waktu wong duwe sing asli. Wong kula nu kiai. Kula nu kiai rasional tafsir niku nganti sakniki sumureng golek ngoten. Waktu nek jenengan bodho kula tuku sak miliar. Sing teko niku sepeda motor lagi duwe sak miliar. Nah wong penak. Wes maklan-maklan barang antik sing bilengno sirah. Mung kabare sing gadah jeneng jare wis tuku sak miliar. Dene numpake sepeda motor usian ora jelas. Nah ini saya cerita bahwa dialek yang dialami itu benar-benar hujah ilmiah. Satu dialek yang rasional. Qala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Terus jawab Musa, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqin. Pangeranku iku Fir'aun sing mengerani langit mbek bumi. Jawab Fir'aun nek ma'alim tulakum min ilahin. Aku anggere esuk ngalor ngidul ngitan wulan sak rohku dadi pangeran ya. Dining dunya pangeran ya. Aku ngitan ora ana pangeran, wulan ora ana pangeran, dadi pangeran sing dijaya ya aku, sing dadi raja diraja ya. Sehingga argumentasi Musa itu tadi saya katakan agak salah dengan tanda kutip, belum bisa mematikan hujahnya Kemudian Musa nyusuli Rabbukum wa Rabbu abaikumul awal. Akhirnya Nabi Musa cara sepeda motor ganti gigi, ganti jurus. Pangeranku sing mengerani kuwe lan sing mengerani mbah-mbahmu dhisik. Fir'aun langsung terkesiap kaget. Semua pengawal Fir'aun yang di situ yang menyaksikan perdebatan itu kaget, terbelalak. Mereka baru sadar bahwa Fir'aun benar-benar tidak Tuhan. Karena kalau Fir'aun itu Tuhan, lalu Tuhannya mbahnya siapa? Berarti zaman Bayono radhi pangeran, musuh pangeran lagi lahir saiki. Itu tersinggung betul Fir'aun ketika Musa nganggo hujah Rabbukum wa Rabbu abaikumul. Pangeranku sing mengerani buyut-buyutku dhisik. Lah nek kowe saiki pangeran, berarti zaman buyut-buyut temra duwe. Mulane terus Fir'aun murka qala inna rasulakumul ladzi ursila ikum lamat dua saya diam.
Karena secara argumentasi ilmiah itu keok betul. Keok kalau Fir'aun itu Tuhan, harusnya mbah-mbahnya dulu itu lebih Tuhan. Atau kalau Fir'aun Tuhan, lalu siapa yang menuhani mbah-mbahnya dulu? Nah, sehingga gelagat iman para punggawa-punggawa Fir'aun sudah punya gelagat iman karena logika bahwa Fir'aun tidak Tuhan itu sudah jelas. Sekarang di majelis itu ya. Sudah jelas bahwa Quran itu tidak Tuhan. Paham ya? Tidak apa? Sama namen bayangno so tentang Harry Potter masalah asos ya. Jadi itu. Lalu itu suratnya jelas. Sama tanglet kiai yang hafal Quran itu cerita awalnya begitu. Qala fir'aun wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum mu'minin. Fir'aun masih dingin. Qala lil malaikati qalahu ala tas. Masih tidak emosi dia. Ketika dikatakan bahwa Tuhan itu yang menuhani langit bumi, Musa, Fir'aun masih bersinggung. Langit bumi ini, seorang pengiran ya aku tahu. Tapi ketika dikatakan bahwa Tuhanku adalah Tuhanmu dan yang menuhani mbah-mbahmu dulu, kakek-kakekmu, tentu menjadi logika bahwa tidak mungkin kalau Fir'aun itu Tuhan, mbah-mbahnya dulu berarti tanpa. Atau kalau Fir'aun itu Tuhan berarti mbah-mbahnya dulu, kakeknya Tuhan, neneknya tuh. Jadi kemana Fir'aun malah Tuhan junior kan? Belum gitu, malah Fir'aun harusnya Tuhan apa? Sebab itu Fir'aun tersinggung, langsung qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum dia taruh ngediam. Wah, ketika sudah emosi begitu, ya, ketika sudah emosi begitu, terus ada logika kroni. Ini bolak-balik kena kroni, kena pembisik. Nah, kena pembisik terus pakai logika itu. Ata daru Musa wa qawmahu liyufsidu fil ardi wa yadhara kawa'a. Ana sing bisiki meneh. Iki apa lituk ridana min ardina bisikrika ya Musa. Jadi pembisik itu pakai logika hukum sosial politik. Setelah mereka terperangah ngakui kalau Musa ini sudah tidak mungkin apa Fir'aun tidak mungkin Tuhan ya. Dengan logika wa rabbu abaikumul awal itu jelas Fir'aun sudah jelas enggak Tuhan, dia sudah gagal menjadi Tuhan. Dengan logika itu sudah jelas dia ada Tuhan. Akhirnya para pembisik mengganti tema, bahasan dirubah. Ngeten no Fir'aun. Jelas misi modelnya sendiri. Ini kurang ujung-ujungnya itu dia ini kepengen jadi raja, jadi anak buah. Wah. Dari Fir'aun ya rapi itu. Lah anak aku jadi anak buah, kowe lah anak buah. Nah ngono ayo cocokkan sepakatan ngusirmu Musa. Jadi dari logika kebenaran berubah menjadi logika sosial politik. Jika ata daru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharu kawa'a. Masa jenengan tidak punya satu kebijakan yang menghempaskan Musa, menghancurkan Musa, karena potensi Musa ini menghancurkan kerajaan engkau. Wa alihatak dan ketuhanan. Gampangannya dengan tradisi argumen kayak ini, sampean bisa ketuhanan, sampean terancam, kekuasaan sampean ya terancam. Jarak Musa ya, Fir'aun ya bento. Lah terus takok mbek Musa, kowe gawe misi ngene iki ra itu kridana min ardina bisikrika ya. Kowe ora dakwah Musa. Niatem ya itu kridana min ardina. Bahwa kamu juga punya misi mengusir kita dari bumi. Walhasil langsung rubah total dari perdebatan ilmiah tentang ketuhanan menjadi masalah sosial politik. Sebetulnya sudah sempat kalah Fir'aun dan punggawa-punggawa kerajaan sudah sempat kalah. Itu sama persis yang dialami Nabi Muhammad. Ketika beliau dakwah, beliau ngajak paman-pamannya naik gunung semuanya. Terus Nabi ngendikan, ya paman-pamanku, andikan saya cerita bahwa dari batu ini keluar seekor kuda, apa engkau percaya? Madarobna alika Mak kowe ngomong sira masuk akal lah sepaku percaya karena kami tidak menyaksikan kamu berdus. Tapi ketika Nabi ngendikan bahwa sekarang saya memaklumatkan saat ini anan nazirul mubin. Aku itu Rasulullah an-nazirul. Ya terus itu hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Akhirnya cara berpikir Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, nah aku ngakoni kowe rasul, padha karo aku dadi anak. Sudah akhirnya ragil ngakoni. Padahal sempat ngakoni majarubna alaika kadhi. Berarti sejarah tentang Fir'aun terulang lagi zaman Nabi Muhammad.
perdebatan Fir'aun ini pula dengan Nabi Musa yang juga terjadi zaman Nabi Ibrahim. Sebab itu Nabi disyaratkan fatona. Ya sami yang dialami sami. Ketika Namrud tanya Nabi Ibrahim, pangeran itu sapa? Ya saya katakan tadi dengan tanda kutip Nabi Ibrahim belum bisa mematikan karena Nabi Ibrahim hanya cerita qala rabbiyal ladzi yuhyi. Pangeranku sing iso nguripno iso mate. Namrud terus qala ana uhi. Kok ana cuma ngono ya iso njupuk wong di penjara loro dijupuk sing sitok dipateni, sing sitok dibeno. Lha iki tak pateni sing iki tak kei pengurip. Jadi, paham ya, kalau anak ubi, itu sing kita tak pateni, sing kita tak paringi Akhirnya Nabi Ibrahim ganti cara sepeda motor, ganti persnel itu ganti logika. Fa inna wa ya'ti bisamsi minal masyriq, saiki Pak Tibia minal. Saiki ngene, pangeran guru sing menerbitkan matahari saka wetan marang kulon. Nek pangeran saiki kok kulon ngetak. Ya itu namanya patona. Kowe nak pangeran matahari yang Tuhanku adalah yang menerbitkan matahari dari timur ke barat. Kalau kamu Tuhan sekarang dari barat ke timur, fabital ladzi. Maka orang kafir ini secara argumentasi kamu. Bon itu perdebatan ilmiah. Ya, ini kalau cerita biar Qur'annya urut bahwa ini tidak tafsir, sudah saya katakan cerita saya tidak tafsir, masih bisori fil Qur'an, murni Qur'an. Nah setelah Fir'aun secara argumentasi ilmiah itu kalah, para penggawanya juga ngakui bahwa Fir'aun tidak mungkin Tuhan. Karena kalau dia Tuhan, lalu siapa Tuhannya nenek moyang mereka? Akhirnya terus ngambil teori sosial politik bahwa Musa dengan misi ini tentu mengancam kekuasaan Fir'aun. Akhirnya terus mereka sepakat piye carane ngalahno Musa. Nah, terus piye carane ngalahno Musa? Nah, zaman itu peraduan paling hebat urusan adu ilmu napa? Sihir. Ukuran kedikjayaan nganggo ilmu napa? Akhirnya wacana dari dialek ilmiah menjadi dialek lenek. Wajah adu ilmu napa? Kedikjayaan. Nah karena Musa itu nabi dituruti oleh pangeran. Terus mulai itu terus tema menjadi tema kedikjayaan. Musa nunjukno fa'alqa asau fa idza hiya subhanum mubin. Wa naza'ayatu fa idza hiya baidaun napa? Lah karena peralihan ke ayat-ayat yang sebetulnya tidak perlu. Ini yang salah paham. Karena peralihan ayat-ayat yang sebetulnya tidak perlu, itu wis dadi janjine pangeran, sebuah ayat yang dipaksakan itu tidak akan menjadikan iman. Sebab itu ketika Fir'aun menyaksikan langsung fa'al qaum Musa asau fa idza hiya subhanum mungkin. Ketika tongkat benar-benar jadi ular besar, Fir'aun ya tetap tidak. Ketika wana zaya tahu faida ya bedo linadirin yo Fir'aun tetap tidak. Karena itu tadi peralihan ke tema sihir itu sudah akal-akalan, rekayasa Fir'aun nutup-nutupi kalah argumentasi ilmiah bahwa dia benar-benar tidak Tuhan. Makanya mungkin kapan-kapan nak ngaji sing 4 ayat niku, 4 ayat napa? Nggih tak keletaken di ikhwan niku nak rasis memlikur terus pinten sing cerita bahwa qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Semenjak itu Fir'aun marah terus muni qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum lamaj. Paham? Sebab itu ketika Fir'aun minta aneh-aneh tentang ayat yang aneh-aneh kados tongkat menjadi ular dan sebagainya itu tidak akan menjadi iman. Allah itu punya sunnah, nggih. Allah punya sunnah kalau ayat itu direkayasa itu tidak akan menjadikan iman. Ini sing disebut tenggene Quran wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Ini kula baleni. Ayat yang diminta-minta yang aneh-aneh itu tidak akan menjadikan iman. Karena cara Allah tenggene surat Isra napa surat Kahfi diterangkan wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Wa atayna samudan naqata masyuratan fadzalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa tahwif. Ngendikane Allah setiap ayat kebesaranku dan diminta sesuai selera manusia, maka itu hanya bukti bahwa aku akan ingin menyiksa. Misalnya kasus pulau seorang mukmin
Percaya nak Nabi Muhammad Nabi dadak ngenteni nak Nabi Muhammad itu watu jadi emas. Ngenteni nak Nabi Muhammad iso nyulap gunung Safa Marwah jadi emas. Andai kan itu terjadi, itu tidak akan menjadikan iman. Kenapa Allah punya tradisi begitu? Ngendikane ulama-ulama tafsir. Ketika gunung menjadi emas, ketika tongkat menjadi ular, dan itu dikagumi oleh manusia, itu hanya karena manusia melihat itu spektakuler, sesuatu yang di luar kemampuan manusia. Lah kalau masalahnya itu dianggap satu kemampuan di luar kemampuan manusia, mestinya menciptakan langit bumi juga di luar kemampuan manusia. Menciptakan burung juga di luar kemampuan manusia. Bahkan menciptakan diri kamu sendiri juga di luar kemampuan kita sendiri. Kita wujud bukan kehendak kita. Kita mati juga bukan kehendak. Sebab itu Allah juga ngendikan wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabbatin ayatul liqaumi yuqinun. Waqtila fil laili wan nahar wa ma anzalallahu minas sama'i rizqin fa ahya bihil arda ba'da mawtiha wa tasrifir riyahi ayatul liqaumi ya. Ternyata ayat-ayat yang dihitung Allah itu wujud kita. Wujud kita ya di luar kemampuan kita. Ada burung ya di luar kemampuan kita. Penciptaan matahari langit juga di luar kemampuan. Harusnya itu sudah cukup sebagai ayat Allah. Kita tidak usah boleh ayat-ayat yang rekayasa cara berpikir kita. Ya, kita tidak usah cari-cari ayat yang menurut rekayasa pemikiran kita. Bahwa seorang nabi kudu duwe mukjizat tongkat jadi ulo. Nabi Muhammad dituntut Mekah jadi emas, Gunung Safa Marwah jadi. Akhirnya Allah tersinggung. Karena cara Allah tanpa itu pun sudah sangat banyak bukti-bukti kekuasaan. Global ini. Makanya menjadi naif ketika tanya ayat-ayat yang aneh-aneh menjadi naif. Nak tongkat jadi ulo gak masuk akal itu kan hanya karena kita tidak mampu menciptakan tongkat jadi ulo. Ya sama kita juga gak mampu menciptakan langit, kita juga gak mampu menciptakan bumi. Sama kita juga tidak mampu menciptakan Tapi kenapa yang langit bumi tidak menjadi ayat, yang terima tongkat jadi ulo jadi ayat? Betapa naifnya cara berpikir demikian, paham ya? Betapa naifnya cara berpikir. Sebab itu tenggiri surat Baqarah diterangno inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan. Yang disebut ayat di situ ya yang kita lihat tiap hari. Bahwa penciptaan langit dan bumi, perputaran malam dan siang, hembusan angin itu semua sudah menjadi ayat. Di situ sudah ada disebutkan ayat-ayat yang spektakuler kayak inqilabu atau subhanan, bahwa ayat itu tidak ada ayat-ayat yang spektakuler. Ini malah ketika Abu Yazid Al-Bustami, andai kan aku melihat surga, andai kan aku ketemu Nabi Fir, andai kan aku melihat Arad. Majada dari keala imani, bahwa itu tidak menambah imanku sama sekali. Karena dengan atau tanpa menyaksikan itu semua yang saya saksikan sekarang sudah lebih dari cukup, paham ya? Bahwa mulai balik ini. Sebab itu dawai Abu Yazid Al-Bustami, andai kan saya melihat surga neraka, andai kan saya melihat aras, melihat apa saja, itu tidak menambah iman saya. Karena apa yang saya saksikan sekarang sudah sangat cukup untuk membuktikan bahwa hanya saya seorang manusia. Dan Allah adalah zat yang luar biasa. Mungkin tak pulauan perasaan pulau itu mau ngerti langit bumi, ngerti alam budi mawon ya tidak tambah iman kita. Alam yang sudah kita saksikan ini sudah sangat cukup untuk mengatakan bahwa kita benar-benar tidak siapa-siapa, bahwa Allah ala kulli syai'in qadir, bahwa hanya Allah yang maha. Karena bandingannya sama. Kue delok kenikmatan surga yang luar biasa, ujung-ujungnya kamu akan berdecak kagum, saya tidak akan mampu menciptakan. Sama sekarang kamu akan langit bumi, melihat langit bumi, kamu juga akan mengatakan saya tidak bisa menciptakan. Kue kok delok kedahsyatan rokok, kue ngerti, wah aku raiso gawin rokok kok panas. Ya sama kita sekarang tidak bisa menciptakan sesuatu yang sedasar. Nah ini yang sesuai dawai Allah, ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Bahwa kejadian yang terjadi di alam raya ini sebagai pelajaran, sebagai iktibar bahwa li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in. Paham? Ini bersamaan sambung kenapa? Ya, kenapa Fir'aun tidak iman saat melihat asa Musa subhanahu tongkat menjadi ular? Karena permintaan ayat yang aneh-aneh begini itu bukti dari awal sudah rekayasa.
Sama seperti kaumnya Nabi Soleh minta supaya ada onta yang keluar dari bebatuan, biar kelihatan dahsyat. Akhirnya Allah nuruti wa atena tamu dan tamu suratan fadlamu. Ketika dituruti mereka pun tidak iman. Ya, kenapa? Karena minta aneh-aneh ini sudah bukti ta'anut, bukti brengkel. Cara wong Jawa njuk aneh-aneh bukti. Jika wong kawin ngoten lho. Agar kowe esuk rambut sediakno kopi jam itu tepat. Wabek tempe gorengan. Kowe berarti ra sayang aku. Njuk aneh-aneh itu berarti rapati seneng. Wong kok njuk aneh-aneh itu bukti rapati napa? Nak wong seneng gak ono ya apik ora ya. Ngono kok repot. Jadi ya itu makanya itu logika yang dipakai Quran, yang dipakai Tuhan tentang menganalisa manusia kerja itu aneh-aneh. Itu bukti rapati seneng. Padahal untuk senang Allah itu sesuatu yang mudah karena Dia Tuhan kita, Dia yang menciptakan kita, Dia yang menjadi kebutuhan. Jadi untuk mencintai Allah gak butuh aneh-aneh. Kayak pulau misalnya keramat, pulau ditawani keramat pengiran, itu pengen keramat orang. Cara pulau nggak keramat ya, soalnya buatan gitu. Wong pulau keramat kita tetap pengiran jenengan, buatan keramat dia pengirannya tetap. Orang yang seneng keramat atau seneng keramat, gitu biasa mau keramat ya begitu, ya begitu. Pulau seneng pokoknya jenengan tetap pengiran, kalau suka pulau. Lalu wiridane wong hakikat dhisik ilahi anta wa ana ya Allah. Mantul kita satu nak wiridan ya Allah anta wa ana wa ana. Itu sebab klimaks gitu. Tapi kan enggak paham kenapa wiridane kok anta wa ana gitu apa? Wiridan anta wa ana apa? Ya wiridane Abdul Qadir ilahi anta azizun bis sama. Anta wahidun bis sama wa ana wahidun. Ya itu begitu. Karena semua kejadian yang aneh-aneh yang menurut rekayasa kita ternyata hanya paksaan rekayasa kita. Tanpa kejadian yang aneh-aneh itu pun kita sudah menyaksikan betapa lemahnya kita. Mewujud kita tidak kehendak kita. Kita mati juga tidak kehendak kita. Dengan bukti-bukti itu harusnya sudah cukup. Kalau kita harus bertauhid, harus bersujud, harus bertasbih, bertahmid. Gak usah ngenteni ana tongkat dadi ulo, gak usah ngenteni duwe setambul, gak usah ngenteni di klambi onto kusuma. Kalau nanti saat ini tersangka atau dituduh atau dianggap membuat terserah istilah jenengan. Nah, Bu, dianggap duwe ngoten niku sing golek iki kuat. Kulo tukune go sak miliar kulo terus dianggap kulo dari klambi untuk semua dari pewaris tahta. Dari aku nak duwe tak kekno rasa tuku. Lah yo nak wis nganggo puter ramati. Hebatnya tembun rebutan di setambul dengan buatan catat pulau. Nah, teman catat dari rezeki ini monggo urusan rezeki tapi orang urusan iman. Lho kalau sering ditakoki ya. Lho Gus jenengan nanti ngoten tiang ngoten mboten gedhe. Lho nak dimani aku gedhe tapi nak urusan rezeki wong mangane kok ngono. Kan namun ngoten kan kudu toleransi lho. Sesama kiai kan harus saling menghormati. Sakjane kita sadar nak adol setambul atau kan mboten jelas. Lah nek dene yakin niku mati mari rezekine jembar lha apa dikowe disimpen rezekine jembar dhewe. Nganti didol dene butuh duwe. Lah nek iku ndadekno rezekine jembar lha apa didol mesti malah disimpen. Mane kula ngerti jajai wana jenengan kedhan iki rezekine jembar ngeten-ngeten. Mun tak diambak rezekine jenengan jembar. Oh dene dhewe rezekine ra jembar. Ya dan gitu memang nice betulnya ya. Artinya dari segi tauhid itu masalah. Sama delok tengene cerita-cerita Abu Yazid Al-Bustami orang-orang sudah sampai ilmu hakikat itu begitu. Ya Allah, andaikan saya melihatlah aras, melihat apa saja, itu tidak menambah iman saya. Karena yang saya saksikan sekarang, yang saya saksikan sekarang sudah cukup, sangat cukup untuk mengikrarkan kami annaka ala kulli syai'in wa engkau adalah Tuhan. Nah, sama takut, aku kan makam dulu, dan panjang kudu begitu, senang kok makam-makaman. Memang begitu. Ya itu tadi, ketika Fir'aun dengan logika ilmiah sudah kalah, dia beralih ke logika yang rekayasa. Itu temanya menjadi tema klenik, sahara, tukang sih. Sama seperti Nabi Muhammad. Ketika logika bahwa Muhammad harus dibenarkan, mereka kalah. Kemudian pakai rekayasa aneh-aneh. Paling gak ngene loh, Mat, bukti nak kowe nabi yo kok kowe miber ning langit, engko terus mulai digandeng pangeran, terus pangerane maklumat nak kowe nak. Aw tak dia billahi wal malaikati napa?
ngaku pangeran sumbut temat terus teko baris mbek pangeran mbek malaikat terus diumumno di maklumat. Terus rekayasa au ta'tiya billahi wal malaikati napa? Qabila. Au yakuna laka baitum min zukhrufin aw tarqafis sama. Walan nu'mina liruqihi ka hatta tunazzila alaina kitaban. Ini lemah sing lapangan diseni wong akeh kowe muiber. Muiber ilang terus teko nggo kertas, nah kertas iki ana mandat nek kowe ora tuh. Terus jadi aneh-aneh. Akhirnya pangeran mari Nabi kul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar. Semua aneh-aneh. Niki nek dadi kiai diteror umat ora usah grogi. Jadi jenengan dongane mandi, jubi dongane kula ngeten ora usah. Mandi ra urusan. Kula mboten nggih kula niku terkenal disebut di mau mboten urusan. Darani wali, cek nabi, cek ulama, pokoke urusan pangeran kudu mbok sembah sama kompensasi. Sama pangeran nek jalu aneh-aneh. Masalah pangeran itu gampang. Roh kekuasaan Allah dengan bukti sangat gampang. Kenapa kita bukti yang aneh-aneh? Lah nek wis njaluk aneh-aneh itu mesti parek ada. Nggih. Ngendikane ulama nek wis njaluk aneh-aneh itu mesti parek kalian napa? Ada. Ya dadi dawuhe pangeran ayat Allah sing wis dijaluk aneh-aneh itu mesti parek ya ada. Ini sing disebut wa ma nursilu bil ayati illa takwif. Satu ayat sing wis aneh-aneh itu hanya untuk peringatan. Jadi Allah nggih peringatan. Jadi artinya ngeten. Saat tongkate Nabi Musa itu dadi ula. Saat Nabi Saleh ngetokno unta apa watu iku bukti bahwa Allah akan menghendaki azab. Wa ma nursil bil ayati illa takhwifa. Karena permintaan aneh-aneh dituruti dan mereka tetap tidak harusnya mereka sudah iman dengan tanpa itu semua. Mergo anane langit bumi kabeh wis bukti kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Iki jenenge wa ma nursilu bil ayati illa takhwif. Dimaksud jenengan pelajari malih teng ayat wa ma ana an nursila bil ayati illa angkat dzabihal awal. Wa atayna samudan naqatan suratan fadulamu dia. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwif. Menurut tersaken. Qala Fir'aun. Qala ngucap sapa Fir'aun. Amantum bihi qabla an adzana lakum. Amantum ana ta percaya sira kabeh, iman sira kabeh, ditahqiqil hamzatain wa idalisaniyati alif. Bihi kelawan Musa. Kowe iku percaya saiki mbek Musa qabla an adzana, dalam sedurunge yen to ngekeki weruh ingsun, ana ing ingsun laku maring sira kabeh. Inna hadza satamne iki Allah dirupane perkara sona tumugu kang agawe sira kabeh. Hu ing hadza. Iku lamak proyektine mok rekayasa. Makar tumugu kang gawe rekayasa sira kabeh hu ing ikhlas makar fil Madinah ing dalam kota. Mergo itu friji supaya musir sira kabeh menyang ikhlas Madinah ahla ing penduduke Madinah. Barang konten sihir dimenangkan oleh Nabi Musa, tukang-tukang sihir iman be Nabi Fir'aun ra kurang pasal. Lho kok ujuk-ujuk iman mbek Musa, jangan-jangan kalian bersekong kalau untuk mengkudeta kami. Jadi sangka logika kebenaran menjadi logika sosial politik. Ujuk-ujuk kok bersekong. Inna dalam makrum makartumu fil Madinah. Fir'aun ora beto. Saya penduduk Madinah bahwa persekongkolan ini untuk mengusir kalian dari tempat tinggal kalian. Itu keriju minha apa? Allah. Repot. Nyai pas-pasanan dari golek pengaruh, repot. Karena logika politik lho, gak ono ba. Ramah besok nggo jare ngerayu, ora ono ba. Ramah ben juga dari golek utangan. Logika sudon ora ono. Gak ramah dari berduduk, ramah dari ngerayu kan repot. Mulai riyen nggih ngoten iku, satu logika kebenaran itu mudah dibelokkan oleh logika sosial napa? Mun tuwa tradisi ngoten niku. Jadi nak lagi senang kiai sing pindut sapa niku nyonak ulama. Mun lagi ra seneng ulama dari perselingkuhan kekuasaan dan agama. Wah juga bahasane sing ekstrem. Mulane kok ora ono bare ngoten niku. Lan dadi kiai ra sati lor, kula iki damai-damai mah ora urusan terus. Damai-damai mah walaupun kuno ya itu tadi. Mulai dulu itu ada tradisi logika kebenaran gitu. Logika kebenaran kemudian dibunuh oleh logika sosial apa? Makanya kalau sampai nanti belajar Quran tamat, khatam,
Itu begitu. Ceritanya para nabi dulu itu pakai hujah ilmiah semua, pakai argumentasi ilmiah semua. Lalu berubah menjadi logika kekuasaan, logika saling curiga itu. Kayak ini. Ketika adu ilmiah Fir'aun kalah, nggak mau ngakui. Sekarang ada adu ilmu klenik. Adu ilmu klenik dituruti Nabi Musa kalah yang mau ngakoni. Jadi inna hadza la makrum makartumu fil madinati litukhruju minha. Nah, tukang-tukang sikir ujuk-ujuk iman ke Musa, jangan-jangan dari awalnya sudah bersekong. Ini sebagian ayat malah lebih jelas lagi. Jangan-jangan ini innahu la kabirukumul ladzi allamakumus. Jangan-jangan kayak bebong lawan Musa akal-akalan tok dari awal dibeli Musa gurum. Innahu la kabirukumul ladzi allamakumus. Nah, repot. Dari ngajak adu kekuatan. Jadi didu tenan dari mereka. Ya repot. Ini mau dari wong kan ramah. Nah, ramah dari kayu. Payah. Dari konon kiai ke kiai kelas. Bareng harus dijati matematik mereka. Urusan politik, urusan itu kan repot. Mun repot. Inna hada tak temui ulama kronik tine satu rekayasa. Makar tumuhu kang reka daya sira ing makar fil Madinah ing dalam kota. Litu kriju supaya musir sira kabeh minha sange Madinah alha ing penduduk Madinah. Pato fatalamu namo kok bakal ngerti sira kabeh. Maing perkara yana lukum kang merkoleno apa makum ing sira kabeh minisange. Barang wis pola kalah, akhire Fir'aun nganggo logika kekuasaan, logika otoriter. Laukot si annae, ya, meskipun klasik, berkekuasaan kalah, wis nganggo logika kekerasan. Laukot si annae ini bakal ngetok ingsun aidiakum ing tangan-tangan sira kabeh. Wa arjulakum lan sikil-sikil sira kabeh. Min khilafin hale selang-seling. Maksudnya tangan sitok, sikil sitok. Ayata kulli wahidin al-yumna wa rijlihil isra. Ya, tangannya diketok sing tengen ya sikile napa? Daripada debat kok repot. Bedil wonten mawon. Mulai riyen ngoten logika kekuasaan kalah ilmiah yang menang bedil kok repot. Semalah soliban aku monggo langsung nyalip ingsun kuming sira kabeh asmaina hale sekabia. Kalau padha matur sapa Saharatul Fir'aun. Tapi karena mereka sudah iman, kalau padha matur sapa Saharatul Fir'aun, inna ila rabbina munqalibun. Ini jadi perlu ditiru gini. Inna tak temui kita ila rabbina maring pangeran kita munqalibun bakal balikan. Jadi bareng diancam besi pateni jape nak, mbok pateni ra mbok pateni kula nggih mesti mati. Jos tenan. Iki maksud. Jadi diancam besi pateni jape nak, jenengan pateni ora kula lah tetep mesti mati. Inna ila rabbina. Terus saking sufi nek istilah ora kok mati, ila rabbina. Pada akhirnya kula balik balik teng pangeran malah merasa asik karena merasa itu ila rabbina menuju Tuhan. Mbok pateni ra mbok pateni di boro tetep mati. Akhirnya kita diancam ke damai-damai mawon. Ada semua tadi penjara ya lor. Repot. Ada juga orang tanam zakat jadi mati, makanya sering susah ya. Orang nobar. Kalau pada mengucap sopo Saharatul Fir'aun, inna saat temen kita ila rabbina maring pengiran kita, ba'da mautina. Sausé mati kita bi ayi wasin lan endine cara kana tinempo maut. Kula piye wae nganggo cara apapun dengan model apapun pada akhirnya nggih mati. Mung kali guna bali kabeh rojiuna tegese bali kabeh fil akhirati ing dalem akhirat. Wa ma tangkimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'na. Wa ma tangkimu lan orang ingkari sira Fir'aun. Tunggi tegese orang ingkari sira Fir'aun minna sang kowe iku ora engkar mbek kita, cara berpikir kita illa an amanna. Kecuali karena ente iman sapa kita bi ayat Rabbina kelawan ayat-ayate pengiran kita. Zamane kowe nyiksa aku gak mergo gak ngakoni nek kowe pengiran aku tok masalah. Lama jana semangtane teko apa ayat naik kita. Rabbana do pengiran kita afri kula aturi ngesokno panjenengan. Alena ing atase kita, jenengan tokno sobron ing sabaran. Sokno ditumpahkan dituangkan. Rabbana do pengiran kita. Afri kula aturi nuwangno panjenengan alena ing atase kita sobron ing sabaran. Inda fi lima nalikane nglakoni perkara tuwa itu kang ngancam sira Fir'aun ing Madinah lan kita. Li Allah narji'a supaya ora bali kita kufaron hale kabeh. Wa tawafana lan kula aturi mateni panjenengan nek kita muslimin hale Islam. Jadi tidak memohon ke Fir'aun supaya napa diampuni atau apa tapi langsung ngendikan Rabbana afriq alina napa
sabar. Ini menunjukkan bahwa iman mereka sudah sejati betul. Ketika mau dihukum mati oleh Fir'aun, tidak mengajukan supaya Fir'aun mengampuni, tapi ngendikan Rabbana afrigh alaina apa? Bahwa itu sudah mukmin sejati betul ya Allah. Paringono sabar wa ta'afana muslim. Mana ekstremis semua jalur kreasi sirik. Harga nyawa aja menungso. Nabe setuju sama enggak cerita ilmiah. Jadi orang jaluk napa pengampunan ke Fir'aun tapi Rabbana afrigh alaina napa? Jadi cerita logika politik mana? Wakil al-malau ulang ucap sopa al-malau tokoh min kaum Fir'aun. Namun di logika politik mana? Atas dari Musa wa kaum mau yufsidun apa? Dia soal Fir'aun. Musa kok benar galu-galan. Itu sebenarnya menghancurkan kekuasaannya sampeyan. Wakil al ucap sopa al-malau sopa kelompok min kaum Fir'aun saking kaum Fir'aun. Lalu mari Fir'aun diprovokasi. Fir'aun diprovokasi, dikipas-kipasi. Atas dari ana to ngembarno sira, tatruku te sing ngembarno sira Musa wa kaum lan pengikute Musa. Mosok ngene-ngene wae bar pentas dingin-dingin saja. Mbok dibantai to apa? Mergo itu fil ard. Mereka itu potensi meruntuhkan kekuasaan ki. Mau pentas-pentas kok piye? Lius itu supaya rusak sapa Musa wa kaum fil ard ing dalem bumi. Biduai kelawan aja ilamu khalafati kamarin menentang sira. Wa daru kalan tinggal sapa Musa ka ing sira wa alihata kalan kepangeranan ira. Utawa lan pangeran-pangeran sira. Wa kana lan ana sapa Firaun sona aku gawe sapa Firaun lagu maring aliha asnaman ing groko berhala sigoron kan cilik-cilik. Ya buduna kang padha nyembah sapa kaum Firaun ha ing asnam. Wa qala lan ngucap sapa Firaun ana rabbukum wa rabbuha. Ana ta ingsun rabbukum pangeran sira kabeh wa rabbuha lan pangerane asnam. Walidalan karena hari iki kala ngucap sapa Fir'aun ana rabbukum ala ta ingsun pangeran sira kabeh ala ingkang itu. Kala ngucap sapa Fir'aun iki wow, dari logika kebenaran menjadi logika sosial politik. Mosok Fir'aun berpentas kalah kok dingin-dingin. Harusnya ya kamu bantai. Kalau tidak kamu bantai mereka berpotensi merusak tatanan yang kamu bangun. Kok kowe ora dianggap pangeran, kerajaan yo hilang. Jadi ora urusan Musa bener ta ora dibahas. Paham ya? Mestinya kan dibahas Musa bener tau ora. Ora dibahas ngono. Musa berpotensi merusak kerajaannya sampai jadi sudah pakai logika sosial politik. Akhirnya dia kala ngucap sapa Fir'aun sanukot tilu abna'u manastahin apa? Sanukot tilu bakal mateni ingsun ditasdid wa tasdid abna'u ing pira-pira anak-anake Bani Israil al-mauludin kang dinlahirno kabeh. Wanastahilan ngembarno urip membiarkan hidup kita nasab kita sing ngembarno kita nisaum ing wadon-wadone mak Bani Israil. Tapi lina kaya oleh nglakoni kita bihimlan Bani Israil ning kobru sang sedurunge iki. Wae nalan satemene kita kok sak dhuwure Bani Israil kok guna iki foto kabeh. Kok diguna iki foto kabeh. Akhirnya ana pemberantasan wonten napa pembunuhan, wonten genosid, wonten pembunuhan massal. Fa'alu mongko padha nglakoni sapa kaum Fir'aun. Fa'alu mongko padha nglakoni sapa tentarane Fir'aun bihim lan Bani Israil dari kae mengkono-mengkono pembunuhan massal. Akhirnya pembantian massal. Fasaka mongko wadul sapa Bani Israil sapa Bani Israil. Bon saat ana pembantian massal Nabi Musa matur teng kaume, kala ngekeki saran to dawuh sapa Musa li kaum maring kaume Musa. Istainu billahi wasbir. Istainu jaluk tulung sira kabeh billahi lan apa wasbiru lan sabar sira kabeh ala azabum ing atase pilarane Fir'aun. Innal arda lillah, sak temene bumi ku lillahi kagungane Allah. Yurituha may yasha'u min ibad. Yuritu marisna sapa Allah ing ardu. Yukti tegese maringna sapa Allah ing ardu man ing wong. Ya sa'u kang ngersakna sapa Allah ing man ini bagi sange kawulane Allah. Wal akibatu tawi akibat utawi pungkasan al mahmudatu kang den puji lil muttaqina kedue wong sing takwa kabeh Allah ing Allah. Kalau padha matur sapa kaum Musa. Jadi ketika ada pembantaian massal dari Nabi Musa ngomong nang kaume ngendikan nang kaume kowe sing sabar. Masih Fir'aun ku jadu kok kaya apa kabeh kekuasaan ing tangane Allah. Iso wae sing marisi bumi ora pen tapi kowe, tapi kalian. Jadi kamane Nabi Musa ngeki semangat, bisa saja Fir'aun itu kalah. Kita harus tetap melawan, jangan menyerah. Karena innal arda napa? Lillah.
Jabe kaum Nabi Musa nak qalu udina min qabli an ta'tiyana ba'di marwa cita. Perang ya lara kabeh kira-kira ya kena pedang, ora perang ya lara kabeh mergo dituthuk. Jadi logika sederhana. Udina ben siksa kita min qabli an ta'tiyana. Zaman rengene jenengan revolusi nggih kula mun lara. Tak wonten jenengan nggih pun. Padha-padha lara revolusi ada kemungkinan ada berubah. Paham ya? Padha-padha lara atau lara revolusi ada kemungkinan berubah. Nah, anak nyerah kan diperbudak abadi. Paham ya? Sama seperti kita. Kowe dadi wong nganggur ya lara, ikhtiar ya lara. Padha-padha lara atau ikhtiar sawangane kapan-kapan kasil. Lah nek nganggur sama blesak. Lalu duwe guru nakalan. Jadi cara berpikir duwe santri sithik lara, padha-padha lara kok akeh rame-rame. Artinya ya sama, logika hidup itu kan sama. Mana wong waya logikane ngono, sitok ya judes, papat ya judes, atau papat. Nah logikane wong ra waya, sitok e rumatane angel apa meneh? Nah ya terserah sampeyan cara kami Nabi Musa terserah. Lah ini kumpul tiyang nggih ngoten. Nek digeman kancanan medhit, kancanan medhit ya lara, wong lomo ya lara, kancanan wong lomo ana enake. Biasanya nak wong nakal lho kan bojo elek ya makani ayu makani lewat. Ya ada sing ayu, ada logika kan. Ya tapi masalahnya sing ayu ra kriso. Ya juga ada partai kan ngoten. Sing gede ya partai politik, cilik ya politik. Atuk milih sing gede. Nah, tapi timbang sing gede blesek ra apa atuk sing cilik ora blesek. Ya mergo ning gede anak buah, sing cilik dadi ketua. Repot, namun jadi sudah tua, satu logika kebenaran kemudian dibunuh oleh logika sosial itu tua sekali tradisi. Dari tema ketuhanan yang ansih, yang bersih, kemudian tahu-tahu menjelma jadi tema-tema kekuasaan. Dan sama ngerti, dan ini bisorikil Quran. Urut-urutan cerita ini bisorikil Quran. Tidak cerita mufassir, tidak cerita tafsirnya, tapi ceritanya Quran. Kalau cerita mufassirnya kan ya bisa secara ilmu hadis atau ilmu al-jarh wa ta'dil ya ilmu kritisi hadis para kritikus hadis bisa saja cerita itu Israiliyah atau hadis-hadis maudhu gitu. Tapi ini enggak disorikil Quran. Jadi kalau versi tafsirnya kadang kan istilahnya kadang ada berbau-bau apa? Israiliyah. Kalau dalam ilmu detail ilmu hadis yang dikenal namanya ilmu jarh wa ta'dil. Tapi enggak ada itu memang murni disorikil. Wong dari logika mencari Tuhan, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala lil mala'i haulahu ala tasam. Fir'aun masih dingin ketika Musa ditanya, "Kamu punya Tuhan, itu Tuhan siapa?" Ya yang menuhani langit dan bumi. Fir'aun masih dingin. Ngene nek urusan bumi aku bendina ngokam aku ora tau ora pangeran. Nek urusan ning langit kok sik tak ngongkon arsitekturku tak kono bangun piramida. Mau tak munggah pengen ketemu pangeran. Jadi Firaun rasional. Fa'ukit liya man fa'ali alatini sor. Fa'ukit liya man alatini fa'ali sor. La ali attaliu ila ilahi nawa. Jadi Firaun sangi sombong. Cek ngene nak pangeranan dari pangerane langit, Bu. Soal urusan bumi aku dina mlokam aku ora tau ketemu pangeran. Jadi pangeran ya aku. Soal ning langit kemungkinan ning langit sok tak ngongkon arsitekturku tak kon bangun piramida mau tak munggah tak kenalan mbek nawa. Pangeran. Mane baru kaya piramida Mesir, baru kaya Firaun. Baru kaya Firaun kepen ketemu napa? Pangeran. Musa ora beto, logika iki gak mandi. Akhirnya nganggo jurus sing mengerani buyutem. Sing mengerani napa? Buyutem. Nah, ndekne pangeran buyute ra duwe. Lah nek padha-padha pangeran, Firaun timo pangeran Juni. Akhirnya ya Firaun ngomong, "Inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum napa?" Oh, jaidan. Loh mestinya tema ilmiah ini selesai di sini bahwa benar-benar secara ilmiah Firaun tidak tuh. Nah, akhirnya malah tema dirubah. Lalu dikejadukan apa wani nantang aku terus ganti pasal. Ganti apa? Itu kali misalnya Pak Kulo kiai ngalim terus ditantang jajal lagu bidip lho kok terus ganti pasal. Waduh. Urusan ngalim tidak adu apa? Bidip. Pak Armanto. Ya repot. Terus tidak adu gede. Ya ora paham, nek urusan hukum terus tidak adu. Wah, terus adu muteh, terus adu potong rokok wae repot ora piye ganti napa?
pasang. Ora sambung. Nah, untung kena dilindungi pengen. Sambung ora sambung. Ini pun kuno ya, tradisi logika gitu itu sudah kuno. Ya, tapi kuno lah narasi ulang ora ora. Kalau padha matur sapa kamu Musa, udina den larani kita. Mingkot beli antak tiana, sedurunge yen to teka sira Musa ana ing kita. Wa mimba dimadita, lan tak usih teka panjenengan ana ing kita. Zaman jenengan dereng rawuh e kula disiksa. Mergo ning penjara diberbu. Sakniki jenengan rawuh kula dibebasno karena dianggap balane jenengan ape revolusi ya disik. Padha-padha disiksa maju wae revolusi. Sampai Nabi Musa kala dawuh sapa Musa asar hukum ayub likan apa? Aduh. Asa muga-muga sapa hukum. Asa teng Quran maknane niku taruh. Asa muga-muga hukum sapa pangeran sira kabeh ayub likayen tong rusak sapa hukum. Aduh aku ing musuh sira kabeh. Saya berharap semoga Allah merusak musuh kalian, membunuh musuh kalian. Gini kok akhirnya merusak Fir'aun tenggelam teng laut merah. Ini akhirnya walhasil kalah. Wayas taklifakum. Nah ini pentingnya jadi nabi. Sakwise Fir'aun iku kabeh niku tenggelam tenggene laut merah. Ora kok masalah selesai. Iso wae diganti dolim kuwe. Mulane wayas taklifakum lan ngangkat khalifah sapa wa kum ing sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Kalau saya Fir'aun keok, sing jadi khalifah, sing jadi pemimpin gue. Tapi orang terus bebas audit, bebas perkara ndak bayang juro. Mongko ningali sapa wae kepa tak malu kali kaya apa kowe berbuat sira. Fir'aun nak kalah sing pemimpin gue, tapi orang kok terus bebas pulsa, bebas perk mboten. Di audit pangeran, nak layak disiksa bisa tenan. Akhirnya Bani Israil tahu saya mimpin, dibeli kurang akhirnya disiksa bisa. Malah ini ayat menunjukkan bahwa Nabi Musa benar-benar Nabi. Ketika Fir'aun rusak, ikut kue jadi khalifah. Tapi bukan berarti selesai. Payang juro kayak patah. Mana mana jadi kiai hati-hati. Kadang kiai sing ora bernasab ke siapa bagi nasab. Dari putune baiki jebule jadi sekuler jadi bid'ah. Tapi kue nak jadi kiai, rawan begitu sama. Maupun aku jadi kiai yang tidak bernasab, apa kemudian selesai. Sama-sama menghadapi hisab. Kadang kan kita misalnya kecewa, misalnya dia gede ya salah, apa anak dia cilik orang sah. Jadi anak dia gede dibeli kurang ajar, apa anak dia cilik orang kurang. Ya sama. Ini peringatannya Nabi Musa. Saat Fir'aun kurang ajar di sisi pangeran, apa kena jadi khalifah terus gak kurang? Sebab itu saat gue jadi khalifah, eling tetap bayang juro kayak patah malu. Bahwa kamu ya tetap dalam pengawasan Tuhan. Dulu ketika kita tidak puasa sama sekali, hampir semua penguasa di Indonesia tidak santri, kita, wah, orang Indonesia orang dipimpin kabinet rojo rojo. Kalau saya dipimpin santri kita juga rawan tak? Nggak ada yang ketangkep di partai Islam. Nah itu kan ya itu begitu, karena memang masalah itu bukan berarti selesai. Supaya mundur kayak apa? Sama. Wastaklifakum lan ngangkat khalifah sapa Allah kum ing sira kabeh. Tapi sausé diangkat jadi khalifah, payang juro. Mongko nali sapa wa kaya kali kaya apa tak malu nang lakoni sira kabeh dia ing dalem khalifah. Maksudnya kowe bener ta ora? Nak bener ya diganjar, nak salah ya disiksa. In ahsantum napa? Li anfusikum wa in asatum napa? Salah. Wala kata nalan teman-teman nyiksa sapa ingsun ala Fir'auna ing pengikut Fir'aun atau kelompok Fir'aun. Di sini nak kelawan pasek kulit. Bil kufti tegese kelawan pasek kulit. Wanak sinan kekurangan minat samarat sange kira-kira buah-buahan lalahum supaya utawa menawa sapa kaum Fir'aun ya takaru gelem eling sapa kaum Fir'aun ya ta itu nanti gelem eling sapa kaum Fir'aun payu minu nama gelem iman sapa kaum Fir'aun mestinya diberi ujian supaya iman tapi mereka sudah punya logikanya ngeten iki faida ja'atumul hasanatu qalu lana hadza Faiza jaat mongko nalikane teko ing kaum Fir'aun apa al hasanatu apa kebaikan. Ayo khotbu tegese kemaharjan walina lan kekayaan. Kalau mongko padha ngucap sapa kaum Fir'aun lana hadi, mak kita layak mendapatkan itu. Nas tahik kuat, lan tetap kedhi kita hadi utawi la hasanah. Nas tahik tegese berhai kita ha ing hasanah. Wala naskuru lan ora padha syukur sapa kaum Fir'aun alih ing atase hasanah. Nak duwe lagi akeh dari hasil kerja keras. Nah, tapi nak lagi di sini seret dari salah tangga, dari salah madhep omah macam-macam. Iku piye karepe. Gue tenang sabar mboten.
Wa in tusibhum sayi'atu yattayyaru bi Musa amam. Wa in tusibhum lamun mekenani hum ing kaum Fir'aun apa sayi'atu napa kaelekan jadabun tegese paciklek wa bala lan bala. Yattayyaru mongko berpikiran jelek atau berprasangka jelek tatoyur sapa kaum Fir'aun ya tasam. Tegese nganggep elek sapa kaum Fir'aun di Musa lan Musa wa manan wong ma'ruf kang sertane Musa minal mukminin. Saking pira-pira wong mukmin. Nah lagi sial muni gara-gara Musa yang bawa musibah. Manusia pembawa sial. Ala innama ta'iruhum indallah. Ala ini ngo innama ta'iruhum mestine te cara berpikir wong akeh sumuhum tegese pikirane wong akeh sing elek iku indallah iku ana ing kersane Allah. Maksudnya mestine ora usah begitu, kabeh keputusan ning Allah. Ya tihim nakana sapa Allah ing wong akeh iki kelawan ikilah ta'iruhum. Walakin aktsarahum la ya'lamun. Walakin aktsarahum tetapi ne ati-ati wong akeh la ya'lamun ora ngerti sapa wong akeh. Annama sak temene perkara isibuhum kang mekenani sapa magum ing wong akeh min inti sanging kersane Allah. Wa qalu lan padha ngucap sapa kaum Fir'aun li Musa maring Musa. Marna ta'tina bihi min ayati litasharona biya fama nahnu laka bimu'minin. Marna ta'tina sumangsane nekakno sira Musa na ing kita bihi lan min ayatin sanging siji ayat. Litasharona iku paling supaya nyihir sira Musa na ing kita biya lan ayat. Fama nahnu laka bimu'minin. Mongko ora ana utahe kita laka maring sira Musa bimu'minin lan lan sing iman kabeh. Pada mongko maksudna sapa Musa alih ing atase kaum Fir'aun. Farsalna mongko ngutus sapa ingsun alihim melarat ing atase kaum Fir'aun atufana ing tufan. Wa wa tufan sing darani tufan ku napa? Maun iku banyu. Dakola kang manjing apa mak buyutagum ing omahe bani napa kaum Fir'aun. Wa wasala lan tumeka apa ma ila khulukil jalisin tumeka maring gulune wong sing nunggu kabeh sapata ayat. Jadi tenggelam sampai ke gulu. Wal jarot kalan wabah walang belalang. Mulai riyen nak wabah termasuk jenisnya belalang. Fa'akala zar'ahum wa thimaruhum kadalik. Ngentekno tanaman lan buah-buahan kadalik kaya mengkono-mengkono sahabat ayat. Wal kummal lan kummal. Esus niku cara sakniki kutu. Awwa naun minal kirot. Jenis kerak, nanti ribuan kerak nyerang napa tanaman bani. Tanamane kaum Fir'aun. Fatat tabi mongko ngentekno ngetut bureni apa kirot mataro kaul jarot. Ing barang sing ditinggal belalang. Jadi nak di wabah belalang orang tek ditambahi wabah apa? Keras. Hasil semua tanaman dihabiskan. Wadofati alan pira-pira kodok kata. Pamalaat mongko ngebayi apa dofati buyu tahu ing pira-pira omahe kaum Fir'aun wa ta'amalan panganane kaum Fir'aun. Wadamalan ingsun ngirim ing gethek timiyahi. Jadi airnya menjadi darah. Ayatin timiyahi ing dalam pira-pira banyune kaum Fir'aun. Ayatin halid dadi pira-pira ayat mufassalatin kang den rinci bayinatin kang den rinci. Pasal baru mongko padha sombong sapa kaum Fir'aun anil iman sang iman dia kelan ayat. Wa kanulan ana sapa kaum Fir'aun niku kaum mujrimina kang dosa kabeh. Walama wa qalan semangsane tumiku alih ing ngatasi kaum Fir'aun apa arid apa siksa il azab wis siksa. Nak wis disiksa nyia-nyia kuapok kalau lagi padha matur sapa kaum Fir'aun ya Musa hi Musa. Ud'u lana rabbaka bima ahida inda. Ud'u jalu sira lana maring kita rabbaka pengiran sira. Bima kelan perkara ahida kang wis janjeni sapa rabbaka inda ka ana ing sandike sira. Mingkas fil azab disangking ngilangi siksa ana sanging kita in aman lamun iman kita. La in kasyafta annarisa. Lamun iso buka kita, lamun kosamin buka sira ana sanging kita arisa ing siksa. Lanu minan naikine bakal iman kita laka maring sira. Wala nur silan naikine bang lepas kita maka setane sira Bani Israil lan Bani Israil. Fala maka sapna mongko semangsane buka sapa ingsun Allah. Bidoa Musa kelawan sebab dungane Nabi Musa. Anggum saking kaum Fir'aun, arisa ing siksa. Ila ajalin maring satu tempo hum kang utawi kaum Fir'aun iku balihu. Sing tumeka ning siji tempo. Maksudnya pada satu batas yang mereka inginkan. Mereka sudah bebas dari adab sesuai permohonan mereka, tapi tetap idza hum yang kutun. Idzan nalikane ngono hum utawi kaum Fir'aun yang kuduna iku melanggar sapa kaum Fir'aun. Yang kuduna tegese melanggar sapa kaum Fir'aun ahdarum ing perjanjiane kaum Fir'aun. Dari ini nak wis bebas adab, mereka iman, nyatane ora iman. Wa yusiruna padha diurung sapa kaum Fir'aun ala kufrihim ing atase kafire kaum Fir'aun. Pantakom namung nyiksa sapa ingsun mimim saking kaum Fir'aun. Fa abrokna hum mongko nenggelamno ingsun hum ing Fir'aun sak balane bilyami ing dalam segara. Ail bakril milhi tegese laut sing asin.
Di anawum lan sak temne kaum Fir'aun bisa babi anak. Kelawan sebab sak temne kaum Fir'aun iku kadhebu iku mendustakan sapa kaum Fir'aun di ayatina lan ayat-ayat kita. Bahkan lan ana sapa kaum Fir'aun anar sanging ayat. Iku ghafilina kula lali kabeh. Maksude lali